Makathandaza ncokola nje. Utsho kuye uye kule ndawo inengxaki yakho mama. Ngowona mthandazo unyanisekileyo. Nithandazela izinto. Umthandazo wenu ubased ezintweni. Haleluya. Ithini iBhayibhile? Funani tami ubukumkani bamazulu. Amen. Zaye zonke ezinye izinto zakho. Now, kutheni siqale sifune izinto? It's because sicinga izulu limaterial. Nangoba ndizothandaza, ndizofuna imisebenzi, ndizofuna imali, ndizofuna i-spiritual breakthrough. Funa ingakhona kunjani? Problem, ii-priorities zethu kuvice versa. Amen. Zikuvice versa ntombi abantu. Bafuna uxolo kodwa bayaphixanisa. Uzafumana ufuna uxolo, uxabana nawe, uvuka ekuseni ngowazijonga esiplini, uxela ndiyazithatha. Endanqanda unebedikisi. Hayi kodwa ndiyazithatha ndabuza. Isenziwa abantu le nto uzithatha. Now, ndifuna unifundisa ntoni ningazundilibazisa nizokuphila. Amen. Uthini khona? Because once ni-understand ukhona, nizawuyazi uba kuthuni njani. Ukukhonza abazalwane kukuthatha ixabiso likaThixo umbonise ukuba umxabisile. Yeah. Kukuthatha ixabiso likaThixo ulibuyisele kuThixo, uThixo aze akholwe ukuba utheni. Na ukuze enkonzweni unconywe imveliso, uthi heyi uyavuma uba ngufro owugida kamandi ufro nenza ntoni? Amen. Nincoma italente, animjongi umnini italente. Amen. That's why inkonzo yenu ikwi-object ewrong. That's why nikhubeka. Because i-object yenu yokukhonza uThixo ayingoThixo, kuba uzukiswe nina. Yeah. Amen. Yeah. Simple thing yomntu ofuna ukhonza, umntu ofika le ngamabomi enkonzweni. Umntu uyazazi azi. Uhlala eBhekela. Uphuma eBhekela ngo-10 to 11. Makazathi. Amen. Xa efika inkonzo seyingenela, kufuneka kuthiwe kangena emnyango. Kufuneka kumiwe. Kujongwe uba kungena bani. Ululeke usuka phi? That moment ululeke usisithixo. Because udisturb i-social order yasezulwini. Siyasuspend ukhonza uThixo, sijonge ululeke. I-different umntu. Afika le bawubhisho abanye bawugosa. Kukho indawo enqabe. Ayisosiqhelo. Kodwa abantu abanehabit, uyamazi into yokuba noba kunganetha noba kungashushu, ufika 12:30. Amen. Now, xa usenza loo nto namhlanje uzuzibuze, ingaba ndimxabisile uThixo ngolu hlobo ndicinga ulixabiso kum ngalo? Hallelujah. Ukukhonza sisiqhamo solamkelo lothando uThixo kwenzele. Ukubonisa nobhala ndilamkele uthando ondenzele lona Thixo. Now umntu othandiweyo akadlavuzi ngento ethandiweyo. Understand? Amen. Ungekababona aba bafazi nabalapha econgregation aba baneeringi xa besebekugidela oonogolide bayeka ukuthi xa begida zibhabha zibhadiswa yintoni apha ezaa ringi? Yazi yintoni kwamyo nabo abazikhethi, bangazigcwalisi umntu. Why? Ziyisimbol tshatsho Amen. yokuba uthi ndikhethile. Ukukhonza yinto enjani? Sendele kuKrestu. Xa simdumisa ke ngoku masisebenze kwabantu abandele kuye. Amen. So worship is a consequence of understanding uthando uThixo asenza. Now, uba u-understand lobhala ukuthi uThixo uthandile, uzawukhonza ungakhathali. Uba u-understand ukuthi uThixo uthandile, uzawukwenza enkonzweni ngohlobo uthanda ngalo. Because umntu ongazaziyo uba uthandiwe wenza nje. Kangele kuMateyu 15:8 verse 9. Anizwanga ukuthi wagqiba ikhonza, makasithande. Kodwa nobhala abantu bacinga ukhonza unxiba idroyi. Abantu bacinga ukhonza ukuthanda inkonzo. No, ukuthanda inkonzo i-object yokholo lwakhe. That's why umqwebethu kaThixo. Amen. Hallelujah. All right, uthanda inkonzo. Ubani inkonzo? Isizathu sokuba uthanda inkonzo. Uyazazi isipho, kukho abantu abahlupheka baguquka abantu. Ndiyayazi. Baqumbe guquka abantu. Amen. Abaqundiswa nto ngokuba kutheni. Inkonzo ibiyindawo yabo yokushaya. Xa kufika abantu bayahlupheka. Ubave besithi kwakungekho nje ngo-76 nobhala. Ingaske ndibakrwetle. Ndithi umnini wale ndiyikhonzayo ubhubhe sesenza nomhlobo naliphi. Kanje abantu baseJozi. Iyeza lapha kumyothatha ndifikela ndithandaze entsangweni. Senokubonile ke into endifuna uyenza ntoni. Makasithande. Ukukhonza uThixo kuxhomekeke kwicondition yentliziyo yakho. Singayi-acta le nto yasisipho. Sinemihlala. Kambe ungathi upimbe toku uculela ubheke ezulwini. Hayi, ziinkuni nje zesihoko xa ziphiwa amazwi. Hey. Kude imkhuma. Kunconywe. Uyacula. Thina asijongi nobhala uyacula, sijonga imotive. Thini injongo? Amen. Uye athini kakhulu omnye umntu lo mzalwane? Amen. Uba kulaa group yoomama unogolide ungena kakhomente bani? Xa kukhomente umama uyengwa, unogolide ungena msinyane. Xa kukhomente uYolanda, uMarupini nobhanana bakhomenta msinyane. Xa kungena umama uSolomoni, ngumama ungeni noZondo. Hallelujah. Amen. Bathi bayaxola abantu, xelana. Nami ndajonga bacinga ndiyatsho. Oh, isikimu sikanogolide. Ngumama uyena. Iskimu sikabhanana ngoomavupini noyolani. O inoba bathi aba siyafika thina asifumani. Sivele thina masitshomaneni sodwa ngoba aba batshonela. And sivele etivini. Ya, akuva tata. Mna bazalwane ndifuna unishumayeza uKrestu. Iwethi nixelela ngeentlungu ningazibhenefithisi. Amen. Amen. Kase amantombazana bayazi babuze ithi khonzani nigqibe ningisi. Because mna nobhala ndifuna uthetha. Hallelujah. Uyabona uba ndiyandixakeka? Ke wangena ubhishophi wathi hayi nobengalixhomele ilizwi afake oohata acofe izandla ithi hey nkosenofefe inoba bathi uba ndiyazijonga into abazenzayo ndibona bahanahanisi mna abangafuni inkonzo abafuna uimpress ubhishophi. That is why i-object yokukhonza nobhala is not for me to please you, it's for both of us to please God. Yeah. Oh my God. Nathi njengokhonza. Hallelujah. Once uba nemistake Amen. yawufuna ukwanelisa wena usisithixo aso. That is why ndingamunderstand umntana ecawa olala etywaleni ngolwesihlanu uzawufika athi uyingcwele ngowuphi umlomo lo mntu ungayi ungcwele into thixo. Kaloku utywala bupheli ngosuvuka ubufresh. Ndandithetha ke mna ndiyabazi. Andiqonda uba wake wanayo iklayenti eselayo wena. Ndake ndandazona. Ikusokoza ungubhishophu ungubhishophu ngayekabi nguye kodwa ngoba. Amen. Inxile inxile funeka uyayazi azi. Siyityathe sithi kodwa. Hey. Igabhe tata. Gabhe lugabhe. Hayi ndingayihleka ngoku ithethwa ndim. Kodwa kuzoba kukho ibandla. Hallelujah. Uzukuyicinga ke ngoku. Unxiba ijoyini kaThixo iphelele, uthi ungcwele ungcwele uthi. Uvele emntakweni, zonke izinto zombini zilapha kuwe. Ngoku lozizwa abangcwele. In fact, the reason why iitshomi zenu zingakwazi uguquka zazibini. Yeah. Now, uba ninalo ixabiso lokwazi ukuthi usithandile, zikhona izinto torho esizawucwezela uzenza ngoba sithandile. Umntu othandiweyo ethi ngathi akathandi. Ndike bona khona uyapostwa mani umyeni ukumposte nje uthi kodwa ndakhetha. Sazikhomentela later thina ubunyanisile okanye uyaxoxa. Kodwa wena no thina sawuxela inyani ecaleni hayi kodwa dadewethu ayonto yokuxoxa. That's something different uba manosolani xa sivika usibona isitata sikanogolide sitatshane siyinto. Ubonile athi nto uthini? Yeyethu leyo asisi. But unogolide appreciates. Yes. Ndizamubekisa ntoni nto? Ndizakuyenza umzekelo ngonogolide. Yenza umzekelo ngaye. Because uyayazi unogolide what does it mean to be loved ngumyeni wakhe. Therefore uyayi-appreciate. Akho mntu wayesentwa ngonogolide apha emhlabeni. Akekho. Wayesenyana noqaba sasavana. Kodwa mhla wathathwa unogolide. So masiyithethe inyani. Sawubona umahluko. Ngoba kutheni sanudlala nje ndandicebisa nini? Amen. Because wayazi ngoku unogolide. Amen. So into endiyenzayo mayireflect isidima sikaNgcukana. NoKristu ufuna loo sithandile. Ayinguye owasithandayo, wasithanda kuqala yena. Into ayifunayo ukuthi ureflecta kwethu eso sidima. Amen. So akho mntu uzawuguquka, bazalwane, nisengamanxiwa. Forget it. Akho mntu uzawuguquka nisezi-artist zowuhleba. Ziphi zenu zingatshomi esikhonzayo? Amen. Ezi ninazo nizikhona apha enkonzweni azikwazi ukuguquka ngototo. Ezi zaselokishini zazimikhwa yenu, so aziyiboni need yokuba zilandele lo Kristu nim-ektayo. Zilixemzela ubukile, akwazi ukuguquka, azinabungqina zokuba likhona ixabiso kulo Kristu because zibona. Uthe mzalwane, uthe bangena umakhalima, wathi hayi, mandiyeke lo kuthe ndizanjani. Andivangeli unxibe ikeps umakhalima. Bazalwane, umntu uyakwazi uguquka akafuna uguquka. Wayenganxibi uluthango, wayeza kweli cala linomoya nangona. Udibane naye kwakho, uyangena etshana omthetho lo. Ubungena emotweni, ushiya ijoyini yakho, xa iphuma nkosenofefe inuka yonke laa nto yenzeka. Hallelujah. Impela ngomdikoni ulithambo utata kandina. Amen. Ndathi kulithanda thanda ukhona umntu apha. Amen. Umntu yena ukhona. Masifune icebo lobhala lokusindisa lo mphefumlo. Ngabuza, tata, imoto yakho injani? Hayi, chama amanzi, itsha brand new, tshana kusestudio. Ngathi kuthi qho ngoLwesithathu ndiyamfowunela. Hallelujah. Siyahamba, andiyazi uba nini. Ndandizibhala iintsuku zakhe sukela phaa ngoLwesithathu utoku uyangecawe uyintini. So mandiqale umfudumeza ngoLwesithathu ngoza uba siyahamba, ixesha ndilazi uba sihamba nini, kodwa siyahamba qha. Hleli ndinexhala ke ngoku. Wathi wahlambulula wathini itoku? Ndizama unibonisa. Haleluya. Uthi kum awutshilo kum, uthi ni-DF light won't be so fast. Akandiboni, akandiva Amen. Uthi athi nje onkhani ndima ndilayithi won't be so fast. Ndandifuna ubona ntoni makwedini? Ndandifuna ukubona uba ukuba umntu uzinikele entweni uyakwazi. Jonga, mna ndiyawathanda amantozi baba, kodwa laa mntu uyakwazi uhoyisa. Uyabona le moto wamthanda utata, thatha isitixo semoto usishiye kurotha, uthi hamba nemoto, ushiyeke apha ehotele wedwa kasisipho, ulunguze uncame noba ingakhali ifowuni, ubuqonda uba Thixo wam, into endingenayo yimoto youya kule ndawo intliziyo yam ifuna uya kuyo. Umkhwa wakho uxhomekeke kuwe. Kuwe. Hallelujah. Akomkhwa ungalawulekiyo. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Ngalo ndathi ibandla kaKrestu ndizawukhonza, uzawucebela izikhali abaposolayo banyeke babheke emoyeni, kanti funa niye kulaa moya niyavo umoya ufuna abantu abanjani. Hallelujah. Ningathi niyakholwa, uyakwabisa isibini 19 uthi nazi iidimoni ziyakholwa, zibe namanwele. Ndingathi akanivuma kakhulu kanti niyadudelisa. Ye-asisikho kuculwe mntanam, kuthiwe uThixo uyakhonza. Uhlala kwaye phantsi umntu khaba sesikhamisile utipile lo mntu. Ingaske kuye kuhleli nje kuyakhonzwa kuyanantsika kungathethwa. Hallelujah. Because uhlala kwakhe yi-night shift. So ndingathi Amen. Ikhona indlela uThixo athe ufuna ukhonzwa ngayo. Ngele kuJohane 4:23-24. Makasandile. Amen. Ikhona indlela. Hayi kaloku ndancoma 2 minutes wenzenye wena. Makasandile. Amen. Ibaliwe. Ufo 23-24. Kodwa kuza ilixa nangoku selikho xa abanquli abayinyaniso baya kumnqula uBawo ngomoya nangenyaniso. Abanquli abayinyaniso. The first condition. Ayokunqula ngenene nangenyaniso. The first condition funeka kube yinyaniso. Hallelujah. Yeah, baba muyeka. No Alan. Funeka kuqala nibe yinyaniso nini. Amen. Kuyinyaniso nje. Philippi verse 4:13. OkuKristu nomfundisi 2:5. OkuKristu usisidalwa esitsha. Bonani zonke into zakhe zisuke zatsha. Hallelujah. Amen. Now, so iyinyaniso. Ubani inyaniso? Uthi uDavide, lenze ilizwi lakho libe sisibane seenyawo zakho. Liba sisibane seenyawo zakho njani ilizwi likaThixo, Charles? Awukwazi ulikholwa ufumaneke kwezinye iindawo. Akho nto uyifunayo ethaveni ulikholwa. Sake sayithesta noba sisipho apha. Amen. Xa sesigoduka sibuzane, kona kona besizofuna ntoni? Ungayijustify kodwa akho nto uyifunayo. That is why ude unconywe phaya ubuze ubuzawuhamba lunxila nabo. Hayi bo Thomi, awuyi ngomso ecaweni? Bayandibuza nje, bake bandibuza uba, Thomi ngomso nguwe wena ukholwayo othi hayi sho uzawuhamba phambi ko-12, utsho wena ukholwayo. Ewe, isitovu ufake nedisplay. Ilitha yamanzi. Akuthola ungakholwayo uthi kholo hayi Thomi uzawuhamba phaa for 5 to 12. Wena izwe Funeka ube yinyaniso. Kuthini uba yinyaniso? Kukuveza izikhalo ezingqinayo ukuba uKristu uyamkela. So kukho abantu abakhonza nje. Once ungalazi ilizwi likaThixo, ungaxhumani neBhayibhile, ukhonza ilizwi, uresponde entwenini? Alright, bana nefowuni, unayo ifowuni? Zingabi ii-features zalaa fowuni okwazi uzisebenzisa? Ziyi-four xa zininzi. Yazi intoni sana? Khange uyifunde imanual. Khange uyifunde imanual laa fowuni. Nawuyifundayo ucele umntana akudawunlodele uWhatsApp. Phelele pha. That is why xa kuthiwa akho need yokuyojonga i-high blood ekliniki, kuzawuba kunesi ukolanisi. Sebenzisa ifowuni yakho, iyakwazi ukuxelela i-blood pressure. Ha-a, umambhishophi usafuna uzincuntsa. Kodwa ifowuni lanayo uyakwazi ubeka njengengqiba uxelele ii-signals ze-high blood. It's because awuyifundanga. Fana nam, thenga imoto, ibhida mna xa ndifunela Asisipho. Asisipho, zigcina njani ii-wipers zale moto yam? Amen. So unless amakholwa ayazi imanual kaKristu, soze amazi. Hallelujah. Isizathu sokuba nithandaze wrong, nithandaze common sense, anithandaze ilizwi likaThixo. Mangingalilibazisi, usedolophini yakho, khangela kuMateyu 6:24. So ukukhonza akuxhomekekanga kule nto uyaziyo, kuxhomekeke ekumuvini kukamoya. Uthi umoya yithini? Kodwa ke ngoku uzawuba nomoya njani ungalazi ilizwi? Sawudibana nabaziyoni nobhala ebethabethana, omnye aqhubeke uyancane. Ndike ndava intsomi phaa eGeorge, kuthiwa uSem naye unentambo yaprofitha. Ndathi kudlala inkonzo eGeorge kulokwenzeka usembona abantu isenziwa wozithundezele eyakhe indawo. Akadlalwa uThixo. Ndimlibele ngoba ndifuna umbuza ngale nto yakhe naye uba inyani. Hayi, lukhona ulungu funeka uyinqande lobhala xa uyibuzisile. Uyayenza nyana le omnye ngumntana, so funeka omnye umntu umkhawule, umxele hayi, ayikotwa, ayikotwa. Amen. Niyafuna umazi umntu okhonze ngenaThixo kunye, mbona ngantoni? Uphawu lokuqala lomntu okhonza ilize ngumntu okhulekayo, ngoba ithi iBhayibhile lowo uqhubeka kule lizwe usisiyade. Phawu lokuqala fo lokuba wazani, ngoba kutheni? The first promise xa ufike econgregational, uqala ngqa unxityiswe ijoyi, uthulelwe indumiso. Awukenziwa nix nobhali. Ifundo Yehova kuba nayo uphambukele icengcelezwe itshiwo ithi apha national kucele ngoku kukho umntu azayicacisa le vesi bithetha ukuthini. Haleluya. Two, ukukhonza akuhambi ke-emotions. Ayo how you feel ukhonza. Amen. I don't feel like it. Ah, bazalwane, andiziva mandi namhlanje, kukho into engandiphethanga right. Ayikokhonzo that moment isisithixo, because kuzawube ngusime enkonzweni sibuze uphi uSolani. It means we stole, siyithe 5 minutes kaThixo, sibuze uba kukolani. Amen. Sithini Mateyu 6:24? Hayi, senza kuyeka. Akukho mntu unako ukukhonza nkosi mbini, kuba eyakuyithiya le ayithande leya, athi mhlawumbi abambelele kule ayidele leya. Nantso, jongani. Zisibeke esikalini sonke schedule. From Monday to Friday. Hallelujah. Nothuka ngomgqibelo nibe nethamsanqa ukuthi uphinde masibheke Kapa niqale phambi ngo-9 nothuka nendaba khona. Hey. Hallelujah. Iveki yonke ningongomane nenza ngokungakhathali. Amen. Vele nicingisise ngalo. Monday, Tuesday, Wednesday nizilibele uba ningabakhona. Nothuka ngecawa bandilikhona. Thetha ukuthi inkosi enguKristu ayongozi. That's why nokhona ukuthi uyancedisa. So awukwazi ukhonza inkosi ke. Ezimbili. Thina Mateyu 6:2 yena. Hayi, ndizamyeka, ndiziyazela bantwana yokukhonza ngoku. Nikhonze niyazi ukuthi uThixo ufuna yini. Ngoko xa sukuba uliza abantu, ungahlokomisi xilongo phambi kwakho, njengoko benza ngako abahanahanisi ezindlwini zesikhungu nasezitratweni, ukuze bazukiswe ngabantu. Ngabantu. Eyethu inkolo nobhala yiloudspeaker yoba ndaziwe ukuba ndiyakhonza. Akuba wena ufuna ukuguquka, into oyikhonzelayo ufuna ibheji yethi ungumKrestu, not that wena you believe in Christianity. That's why ukwazi ukwenza unothando ohlobo ufuna ukwenza ngalo, unethemba loba unebheji yeChristianity. Amen. Hallelujah. Ayibo uKrestu. In fact, uba nikhonzela ukuphumelela, niyawaste. Ningokuthwala ngcono. Napha kuyaphunyelelwa sisi. Napha imvula iyanetha, inethela thina nabayedini. In fact, baphumelela msinyana abayedini kunathi apha. So niyawaste uba nikhonzela ukuphumelela. Hambani niyowuthwala niyowunxila ngcono kunoba ni-act to Christ. Amen. Yeah. Zange nijongisise. Bayaphumelela ngohlobo lwam. Yeah. Unokuzitrafa sisipho umane usithi ungumKrestu Monday, Tuesday wenza unothanda kwakho, Thursday, Friday wenza unothanda kwakho, ngecawe uyozitrafa uyoetha into engeyiyo, kukhonzwa nje ingathi ayisaphumi, ubuyele kulaa nto ubuyiyo. Cela uzitrafa ungasuke uhlale kulaa ndawo ubonakalayo. Ayo rehab icawe asi. Ayo rehab. Iyo rehab inkonzo. Once inkonzo uyisebenzise njenge-rehab, soze uguquke. Hallelujah. Hayi, ndifuna nikhonze kakuhle manje. Amen. So ikhona indlela yokukhonza erejekthwayo nguThixo. Mhlawumbi aniyiqondi loo nto. Ikhona inkonzo engamkelekanga kuThixo. Sekuyimateni kwemhlaba 23:35. So thina le nto Hallelujah. Ukukhonza ukubuyisela kuThixo ixabiso lakho. Amen. Uze ukucingisise ke ngoku olu hlobo ukhonza ngalo, ingaba liyakubonisa uba umxabisile uThixo? Amen. Uzuzibuze loo nto ngoku noba wenzani. Xa ungaphansi kwetshomi zakho, intetho yakho iyakuchaza uba ungumKrestu. Yazi ndiyamkhetha uPetros asim, wathi emkhanyela uKrestu, kodwa ilanguage yamchaza ukuba no man, language yakho. Ithi this is a person of the gospel, ngumntu kaKrestu. Hayi, suka apha. Yes, asisipho. Xa umntu abekwe ngapha, kubekwe ii-curtains, ungathi lilizwe lakowethu sigcini. Hallelujah. Lilo. Athukise kudike umntana ecawe, kulumeze kuwe. Nenzani? Niyazi le ndidlala ngayo? Niyayazi uba izinto zingamaKrestu kwenzeka ntoni? Kwathatha umntu ongenasono wenziwa isono. Amen. Wasuka uThixo wazibhubhusela esibelekweni sikaMariya. Hayini bazalwane, umdali wehlabathi waziputha aze wazoziconfine esuswini somntu ukuze afele mna nawe. Amen. Nidlala njani ngento enjalo? Alo, bayayixhaphazelisa le nto. Akho nokungathi ubulewe, akho mntu ubuleweyo, ihabhithi ngumkhwa. Jongani mandixele amanqam. Ndandisithi mna ikhona inokuphuma. UMandisa wayexela ukunkuntsela yexhwele nankuya. Elalibethi into kubonakala uZulu uyazongoba nankuya uMandisa. Nathi sasicatshulwa phaa sibisela amanzi manje sibhafu sifute. Hayi, nandenzeli imizekelo ngento zasezulwini. Waphuma uMandisa nawakho yezakalazi Mandisa makwenzele uyathanda. Hayi, ndiyayihleka ngoku. Andiva le ndithetha. But wathi wawufikela lilizwi uMandisa, ezimamelela intshumayelo mambhishophi kaSimoni. Wathi kukho abantu abazela inzuzo, kanti le nto sisiphile. Wabhunga udadewethu, wabhala kuFacebook wathi bhuti uphi? Ndabuza uphi? Wathi bhuti ndikulaa ndawo, ndandiza kufakela imali. Mna ndikhangela iitestimoni ezinkulu. The biggest testimony oza ngumntu ebehleli nomntu osetyenziswa ngomnye umoya, azidivose abuyele kuKrestu. Amen. Ukunxila nokrexeza. Uthi uthense, uthi mandoyiselwe enkosi. Emthweni. Thense, thandaze. Deliver me, oh Lord. Yazi sipho, kukho abantu abayenza ukuthi ayi-deliverance. Kukho some kuthiwa i-deliverance. The reason why abantu bangasoze basucceed, awundibuze lo mbuzo, it's because ipriority yabo ukwazi injubaqa. That's it. Akayiphumelelisi injubaqa uThixo. Soze ifunda noba alithakathwanga. Amen. Divosani uThixo, nenze uzithandele, nizawuphumelela, ndiyakuthembisa. Kodwa uba ndifuna impumelelo nekaThixo ingenambuyekezo, tshintshani izibini. Hallelujah. Leyona gospel inyulu. Ayinabugqwirhazi. Behavior, attitude, two important things for a Christian. Nathi udingelele ngu niyangena esikolweni niphinde niphume okwe-revolving door. Attitude ziwrong. Nidume ngantoni? Wawusela nokho. Nangona niyazama niketeketisayo. Aba mambhishophi ndifumene eli peanuts asolayo. Hayi, nceda yonke into. Kanti le konteyini ndiyanazo. Bonke abandimaziyo. Hallelujah. Asisipho, uyeza udade sefuna ukuphuza, uve uba no man, ngumlomo wayo lo. Uyeza, udade. Umlomo wayo mani lo. Yonyuse. Iyeza. Udade Bishop. Udade Habu. Ngaske ndikubuze ukuthi nyathi ubishop intoni ngomlomo oshushu. Hayi ningandihleka bazalwane. Ndinowam umsebenzi. Senizicingisise. Maninganenzela iBhayibhile ininzi nditshaya isifuba. Ndawufundela amaRoma 14 verse 11. Ayayicacisa uba injongo yosindiso lwethu kukhonza uThixo. Amen. Now, yintoni ezasigwebise ukusola ngokhonza? Bekukho umntu othiwa ngumbingeleli nobhali ebengena kubekayo kwingcwele yengcwele, ebebotshelelwa ngamatsheyina ke nto zoba xa engena. Eyi, asilayeki nangazogqiba ndandizamtsala gqoba la matsheyina. Ze ukuba uthe xa sidini nosa. Amen. Wathi kanti ungene ngothi endlini, bekuviwa asisiva uba ufile ngowuye ngabala matsheyina ukwenza ingxolo, kwaziwe uba umbingeleli umphile. Funeka ngokuba ngangeni khona phaa engcweleni, sithi phaa kuGeneral Tazikla, sithi besikuxelele ngulaa ndoqo, siyaqala ke ngoku siyambuyisa. Amen. Because umbingeleli use umbingelelo enechaphaza. Yajika loo nto. Kwathiwa ngoPetrose du, thina sisisibingeleli esingcwele. Sareplace thina ngoku laa mbingeleli. Hallelujah. Kwathiwa thina togu singumfusile nto ngoku, sisesisibingelelo sithi abakhanyisayo. Sihamba sonke. So iplatform yokuthi bazukuseke sithi. Hence uPawulos ekhebula ukuthi aniyazi na nina ukuba imizimba yenu iyitempile. Hallelujah. Icontainer asi yokunyusa idini. Imizimba yethu. Sihamba sonke. Amen. Now, uba ngumbingeleli wayesifa ngokhona, inoba thina sindawoni, ngoba bathi thina ntombi asibasifanisela. Nindawoni nina? Hallelujah. Alaba niyayiziva Hallelujah. Kaloku sesaphela isibingeleli. Sonke senziwa isibingeleli. Yeah. Tawe natawe toku kulindwe thina sinyusa amadini endumiso. Yeah. Aya kuthina. Amen. In what condition? Uwanisa kwesiphi isimo lamadini? Uba uYesu uThixo wayembulala umbingeleli asa. Inoba le nto siyenza ngale mizimba yethu, zeniphele ninyanisekile. Ingaba uThixo uyayinaka indumiso yethu? Hallelujah. Besiphixanisa ngayo. Sinizibuze lo mbuzo ke ngoku. Ingaba uThixo xa sikhonza uyayihoya indumiso yethu? Ndiqinisekile impendulo ndinayo. And impendulo ngubani? Hayi bazalwane. That's why ningamakholwa ahluphekayo. That's why ningena-evidence yokuthi Thixo ungumncedi. Amen. Akho evidence abasisipho uba uyehova ubonayo. Akho miqondiso yokubaliswa. Ayikho. Why? Because siyingqokelela yabantu abenza ingxolo ngecawa. Hallelujah. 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 Ngoku umculo oqhuqulayo. Reggae. Yo-reggae. Ngoku kuyazi. Andimameli kwamculo. Nantso. That's why imoto yakho icime iradio. Yabona brother, xa kukhaya ireggae, ingathi kuzivale iindlebe. Because iya-irritate. Yeah, for sure. But nina Sipho, nilunga njani kwi-house music uphinde ngecawe uzosibethela itoti? Hayi, sanudlala, ndidlala. Ndinazo iimini zodlala, namhlanje ingenye yazo. Ndinazo iimini zam zodlala, ndincokola. Namhlanje ndinazo, siyazazi zininzi. Nayo not namhlanje. Ndifuna zizinzise. Amen. Now, uba mna ndinto endiirriteyitayo, umntu ofuna undicacisela ingxaki. Uyandidina ofuna undicacisela ingxaki. Hey tata, hey uyazi ke tata, ngoku ke ngoku ke tata into eye yenzeka, sahamba ke tata, ngoku apha endlini ke ngoku tata into eye yenzeka, laa mali besinayo kwanyanzeleka uba kusithobe umakhulu. Then ke ngoku sendiyekile umamela. Uyandirhuqula. Amen. Yithi kum ndifuna imali, ndithi andinayo kanye. Ndive kabuhlungu noko indlela le uSikhepha ndijonge ngayo. Mna yithi uSikhepha ujonge kabuhlungu, ndicela ungenelele. Period. Ngenelela. Ndim ke lowo buhlungu. Ingaloku ndijike ivoice note, uqala undibulisa natshansi yophendula. Bendisithi mandibulise tata uBhishophu. Tata uBhishophu kanini? Ndim ke lo uyandiqukulela. Amen. Funa kusithathe le mizimba yenu. Luleka. Nithathe uba niyakhona. Ni-expect impendulo enjani ngolu hlobo lolu? Indumiso yenu kuThixo iyireggae kwiindlebe zikaBrother. Iyi-irritation kuThixo le nto yenzayo. Iba ngathi andisayeki umbetho. Amen. Esona siqalekiso kukukhonza uThixo udangele. Ayongamkhonzi azi, kukumkhonza udangele. Uyeva mani? Ndifuna basemadolweni. Niye ninjani? Bayithini? Kungelishwa ukufana nokuphila elwimini. Kade ilwimi lakho lithetha ntoni? Awuzuthukisa ngalo ulungelo uThixo ngalo ubomi. Ikhona ezawufa, unfortunately. Umoya oyingcwele awuhlala kukuphila. Amen. Andifuni ukukhokhela ibandla. Ndithi libandla liyacula. Kanti lonke eli xesha senza isithukuthezi esikhulu. Hallelujah. Kangene emabheka kwahla yakubo. Isahluko sesesibini. Ivesi ngu-14. Bakhangela. Amen. Iqale phaa ku-14. Kunceda ntoni na, bazalwane bam, ukuba umntu uthi unokholo, abe imisebenzi ke engenayo? Lunako yini na ukumsindisa ukholo lwakhe? Ithina vesi uthini? Ayiphi? Kunceda ntoni na, bazalwane bam, ukuba umntu uthi unokholo, abe imisebenzi ke engenayo? Nceda ntoni na uthi umntu unokholo? Hallelujah. Abe imisebenzi ingenayo. Ixesha elininzi amaZiyoni yivesi wesePre-Congregational. Khona namsebenzi lufile findi sambiza ipha wabetmali ivesi yaloo nto mos nam ndikhule nobhalansazi laa vesi uba khona. Now, ingathi ukuba ungumfundi weTestamente uthi laa vesi iyagqwethana nobhala noPawulos othi akungamisebenzi kungobabantu. AmaRoma 4 verse 5 noba uyaphi. Khawundela kuJohn 13 zoya. Yintoni ethethwa phasi sithi? Le mizi lomsebenzi kuthethwa ngawo lukholo lwethu kuKristu. Our faith is the work. Hallelujah. Makasithanda uThixo. So ukholelwa kuKristu ngumsebenzi. Because what into yenziwa ngokholo, uthatha into ubuzawuzenzela i-effort yoyenza, ureste uthi ke ngoku I'm going to believe to Christ uba uzawuyenza. So yonke into eyenzayo wena ufuna upleasa uChrist because uyamazi uzakwenzela le nto, uzakwenzela uguquka. That's how faith works. Like sithi amaxhala enu walahleleni kum, uthi focus on me, iingxaki zakho ndizasolva. So faith ngumsebenzi. Now yeyiphi le misebenzi ifunwayo ke ngoku? Once ukholelwe kuKristu ke ngoku, azi zikhona izikhamo efuneka zivele. Once ke ngokuthi unokholo, zikhona izinto efuneka zikuchaze. Uba ayikho laa misebenzi ichaza ukholo lwakho, ukholo lwakho is an intellectual phenomenon. Olo kholo lwakho yingcingane nje yakho, because ukholo funeka livele ke ngoku ngemisebenzi. Gqitha apho, uzayiva phaa ke ngokuthetha kulaa vesi uba yintoni loo misebenzi. Kwapha kuya kophi? So kuJohn uyakhawuleza ugqitha. Qala phaa ku-16, 14, sorry. Inceda ntoni na, bazalwane bam, uba umntu uthi unokholo, abe imisebenzi ke engenayo? Unakho yini na ukumsindisa ukholo lwakhe? So uzawufika ngena lubhala uPawulos, nina lusebenzeni olwenu usindiso. So you are not working salvation, you are expressing salvation, okay? Ukuba ke umzalwane nokuba ngudade bathi behambaze beswele ukudla imihla ngemihla, athi ke omnye wenu kubo, hambani ninoxolo, yothani, hluthani, nibe ke ningabaniki izinto ezo ziwufaneleyo umzimba, kunceda ntoni na? So wenza umzekelo wazi sipho uYakobi ngento elula. Unoza ulambile, uza kuwe, ungumKrestu, kuthiwa zithandeni iintshaba zenu, basikeleleni abaniqalekisayo. Xa efika kunoza uyakwazi ungumKrestu, uthi wena kunoza, inkosi ibe nawe bani mzalwane, inkosi izayiveza icebo lokuza kuyantoni. Uthi uYesu at that point. Ukholo lwakho akho nto lolunqina, because awuyivezanga imisebenzi ehambelana. So ukholo olufileyo lukholo olungenaziqhamo. Uthi ke ngoku uKristu, siza kwaziwa ngantoni uba singabakhe? Uthini? 13:25. Hallelujah. Amen. Uba nizawuphuma zenene niyoba ziintombi zedumi kwakhona, nisincede ningaphikisi igama. Uba sawuphuma, Charles, siyoba zezazigora besizizo, kodwa singamaKrestu, sicingeni igama likaKrestu. Amen. Noba siphi, yazi qho kuwe ndithi, noba sisepolitikini, noba kuthiwa kukrwada kangakanani, uzikhwebule kwizinto ezizawubangela uba elaa gama lithi mkhokheli. Haleluya. Ndiyandicela boomama bam, imihla iphelile mntu. Yibani esidima, yibani esidima, yibani. Funeka eso sidima ke bantwana bam. Xa ungumKristu. Kube nomahluko. Haleluya. Uthini uYohane sizovala sithi? Ngayo le nto bayakwazi bonke ukuba ningabafundi Mamela ke ngoku. Kuthiwa ngayo le nto. Funeka sichazi wena Flo. Uzakwaziwa uba ngokabani? Ukuba ningabafundi bam, ukuba nithe nathandana. Ukuba nithe nathini? Not lalo yobezazitasi ngaphandle ibhola. Ukhomenta kwezikamama uyena, omnye ukhomenta kwezithomi yakhe. Ayilokholo la. Hambani ke bantu bakaThixo. Ikhona inkonzo engamkelekanga kuThixo. Uba unento ebendizithethe, inkonzo yakho ililize. Amen. Masangeni ke sosifuna amabuzo. Umbuzo endizibuza wona, anganalo na igugu Christ lokundikhomba phakathi kwabantu? Hallelujah. Amen. Uzalwane, kaloku uvela uYesu ngoku athi ndizothatha abantu, angakwazi ukonqula. Ngakonyula? Eba ngakonyula ngoku, otherwise awungubona ukonyula uThixo. Ndiyanicela ngoku, andifuni sidlale inkonzo. Amen. Sizawusoba ndime ndithethe. Andifuni mna udlala. Kube ke sikhona, ndibe ndiyazi into yoba sidlala ntoni. Xa sithi udlala noAsa, siya kwi-swimming pool sifake iinyawo, simane sisikha amanzi kudagamaqa. Siyadlala ke ngoku. Thixo ayonto udlala. Hallelujah. Hallelujah. Endawo unxilele. Yeah. Yabona ke ngathi ngumbhishophi DK, wena undithethayo. Bengathi ngohlobo olunye. Qha ke ndaske ndagcogwa ngenziwa. Zibona ngoba siyafika izithetho uba ngathi ayivakali kakuhle. Ngathi ndiyibeke olu hlobo layo. Qha ke kusenkonzweni. Kodwa ke ndiniphi itiphi yokugqibela? Nawufane ingeza. Unless nitshintshe attitude. Amen. Andithandathi wam. Anikho focus. Hallelujah. Ubomi bune-expiry date. Hallelujah. Kungathiwa utyhutyha wazibatyhutyha kwakwakho. Hayi, ndixoxisa ndim. Dlalani ngabo. Ndinithembisa into enye. Zizawufika iimini zokuthi andiyonele. Hallelujah. Ndiva kabuhlungu kanti. Ndide ndibe nexhala ndike ndincokole nani. Ndibuze uba in 5 years time kuzawube kunjani. Ubale asubale uba ube nzima ufika ku-10 uthi ndingamthemba ubani ubani. Awugqithi ku-5. Uhakeke umle kunokuphinde ngubani omnye. Hallelujah. Amen. Into ebendiyicacisayo ke. Inkonzo. Amen. Condition yokukhonza ukulawuleka. Condition yokukhonza kuhlonipha umzimba wakho. Condition yokukhonza ungaluhlazisi into obizwe ngayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. 4, uba uthi unehabit iyagoyisa, ndithi kwezi ihabit. Ngenibuze phaa kuMandisa waphunyuka njani exhweleni. Ndithi ndathi test masimyekeni uYesu. Mhlawumbi iivesi ke asizuvana ngazo ooYakobi. Ndithi sasifuthiswa nguMandisa asicaphule nam ndinazo iibleyidi zikaMandisa. Amen. Nanku udadewethu uMandisa waphulula. Wena woyiswa ibhiya. Yabona ndiyebuhlungu ngoko ke mna ndiwara ngani nonke ndinilibala uba because ndinexhala loba abazali nobecinga uba ndizama ukukuthuma kodwa xa ndinibona.